ingani ngafumana intaba enencocho yebuphakama kunezinye ndichaze ngelizwi eliza kuvakala nakuzithuba. Amadoda ziinkukuma yezi ndani bayasukelwa mhla uqulunqwa lomqolo kodwa kwathi mhla ishukuqa unobangela ndayikhipha esikumlo. Tyhini ziinkukuma bakhohlwa kukuzenzela bathi siyimali ehambayo basizingelwe kweenyamakazi basixhele basichaxe besichachela amaxhalanga ngapha yokocingo bethengwe ngezimnyama ityhosha. Zingonyama ubuqu banukelwa ligazi behamba xa ukhalima uhayi wakho ipasipoti yokuwelela koloyihlomkhulu. Bangundaba mlonyeni mihla nezolo kukhala ngapha nangapha ngenxa yabo. Tyhini ziinkukuma bamithisa bashiya inzala nenzondo ethi yawukhula ibabuze esixhantini konini ethi yakubandalizeke emzekweni imithisa yawugqiba imkengesempuku isantya. Tyhini yanda nenzala ewe kaloku igqibi belingenakuwela kude kunothi. Tyhini ziinkukuma sizifumana sele sineminqulo neminqweno engasozifezeke ude uzive usele usithi ingandingazalela phantsi komhlaba eyam inzala ingakuboni ukukhohlakala kwamhlaba. La madoda ziinkukuma magqiyazana singabalekela phi kungabefundisi ababelithemba baguquke baziinkukuma basiseza izinto ezingazange zasiwa phantsi kwempumlo besenza izinto ezingahlambulukanga kwasebandleni. Singabalekela phi kungootata abasizalayo baguquka baziinkukuma basijikela besizala ngelithi abanawulima ikhaphetshu bangayincami. Singabalekela phi kungabakwantsasana ziinkukuma bayafunjathiswa. Sizawuthembela kubani kungomalume batyintsana ziphila. Ndiyazibuza lisingisephi na eli lizwe. Ndiyazibuza lisingisephi na eli hlabathi. Kuni magqiyazana ndithi qubulani intonga niqule nizwe. Qubulani imitshayelo niyiwole ngoba ingangabo.